Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta i bas minggu enda, i bas tanggal 16 seh ku bas tanggal 22 Juni tahun 2024. Erpengarapen kami maka kerina kita Moria kekelengen Tuhan i japa pe kita ringan, kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah Dibata tetap si masu-masu kita. Ogenta minggu enda ibuat i bas Lukas 2 ayat 41 seh ku bas ayat 52. Temana jenda, tambah pemeteh ras kiniteken. Ogeken kami i bas Lukas 2 ayat 41 seh ku bas ayat 52. Jesus sanga anak-anak i bas Rumah Pertoton. Tep-tep tahun orang tua Jesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Jesus 12 tahun berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayan e mulih ia, tapi Jesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e. Jadi usia 12 tahun berkat ia teluna ku Jerusalem, janah dung perayan Paskah e, mulih ia, tapi Jesus tading i Jerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e, banci kap ndu sibayangken adi mulih kepeken kita i bas sada ingan nari, kepeken anakta ndai tading la sieteh. Kuakap adi siukur-ukuri enda apalagi kita sekalak nande, uga pe enggo kita panik me bage, ndai berkat kita ningen ras anakta, tapi mulih lanai ras kita bage. Pasti panik kita me bage. Jadi, ayat 44, iakapna kin Jesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Jerusalem e nari. Kenca erdalan sada wari e maka idaramina ku kade-kadena ras teman-temanna. Enggo sada wari perdalanen, perban la idah orang tuana ndai, maka idaramina me Jesus e man kade-kadena bage pe ras teman-temanna enggo sada wari perdalanen. Enggo cukup ndauh ia, adi enggo sada wari kap ndu kita erdalan me bage. Perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Jusup ras Maria ku Jerusalem ndaramisa. Perbahan lalap ia la jumpa, mulihken ia ulangi ku Jerusalem. I bas wari si peteluken idapetina Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Kepeken i bas Jesus tading ia i Jerusalem enda ndai labo kepeken Jesus bermain-main dia, makanya dia tidak ikut bersama ayah dan ibunya, ya. Tapi i jenda Jesus kundul ras guru-guru agama Jahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e janah isungkunina pe. Jadi, di sini kita bisa melihat Jesus mau dia belajar tentang Kata Dibata. Bage pe, Jesus enda pe nggit ka ia nungkun. Ibegiken Jesus pengajaren guru-guru e janah isungkunina pe. Ayat 47, janah adi nungkun guru-guru e man bana, mamang ate kalak kerina megi jabapna si dem kepentaren e. Jadi Jesus pe memang dem ka alu kepentaren. Sebabna adi ikataken kari anakta dehndu, pentar ia, di secara psikologi ya, pentar ia, ya, dia pasti mau mendengarkan ajaran, bage pe adi isungkun pertanyaan, nyambung pertanyaan e ras jawapen si iberekenna. Me bage, kita gina Moria me bage. Ula kari pentar siakap rusur man banta, lain ditanya, lain dijawab, kita lo kita pentar ai, bage ia. Tapi jenda Jesus teridah memang maka adi nungkun guru-guru e man bana, mamang te kalak kerina megi jawabna si dem kepentaren e, si dem alu hikmat, bage me ia. Ayat 48, orang tuana pe mamang atena ngidah ia. Jenari nina nandena man bana, "O anakku, engkai maka bage perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Cubaken kak ndu kita, ya, apalagi nai aku kuinget nge anak-anak. Melawen mulih sekolah, melawen mulih PA sekolah minggu, ntah PA remaja. Merawa mis nande ndube bagela. Engkai maka melawen mulih? Merawa ia mis labo. Kai ka maka melawen? Lo bage nina. Apalagi kak ndu tading i kuta, merawa ia mis. Padahal ndai ntah, medalit ka dalan. Dinai kap ndu kuta-kuta me medalit ka dalan. Adi nterem-nterem kang kita teman te kap ndu ndoh kang erdalan. Me melawen ka kita seh rumah, ntah pe sekolah minggu, ntah pe remaja. Lo kita ndai singgah-singgah e. Melet ka kita, sitaruh-taruhen ka mun ras temanta e, me bage. Jadi, mis nge, engkai kam ndai melawen, ertina labo bagi Maria enda ndai nungkun bagelah. Man, ya, adi aku ndube si kuinget ya, Tapi labo pernah ilarang orang tua, lanai pagi banci pe, labo bage. Adi enggo sikataken jawabna, ndai ninggahken teman ka, bage ka dalan ka ninta, ia. Sekenari, ola nai bage, paling bage ka ngenca ertina, ula ndekah-ndekahsa bicara singgahken pe teman mulih perpulungen e. Sab aku adi kuinget nai mulai sekolah minggu aktip ka, seh remaja, permata, ndauh-ndauh pe bage, nterem-nterem ka ras teman e erdalan. Mun lit ka rumahna agak ku bas ka ia, me sitaruhken ka lebe. Lang kita pe, enggo me kari melaun kita reh, cuma lit ka kita dua telu kalak ah, sada perdalanen kita, la kita mbiar ku rumahta mulih. Ertina, kearun ate orang tuanta beda kal responna ras Maria enda, e me ate kami si isehken kami enda. Sa adi Maria i jenda, "O anakku, engkai maka bage perbahanenndu man kami?" Lo ia merawa mis, "Ku ja kam maka la kam idah, enggo telu wari kami kidaram," la bagena Maria. Tapi bas ia nungkun e pe dem alu keleng ate ras kesabaren. "Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Gelarna sekalak nande adi anak la idah ningen, pasti dem kearun ate bas ia. Apalagi jaman genduari enda la idah anakta ningen, gua pe mbiar nge kita sab engkai. I jaman genduari akapndu, enggo kada kehidupan manusia pe banci kataken semakin sadis ras kejam. Ilmu pengetahuan nge enda semakin tinggi, tapi terkadang adab manusia itu bukannya semakin baik, tapi terkadang etikanya itu semakin menurun, padahal pendidikannya semakin tinggi. Maka labo sada jaminan adi enggo reh tinggina pendidikan, semakin tinggi etikana, semakin baik etikana. Kalau tidak hidup di dalam Tuhan, labo banci terjadi hal si bagenda rupa. Tapi adi nggeluh kita i bas Tuhan, la pe megancang-megancang pendidikenta dahndu, itambahken Dibata hikmat kepentaren man banta, etikat yang baik, perbahanen si mehuli. E maka ayat 49 jenda erjabap Jesus man bana, sab ndai, "O anakku, engkai maka bage perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Erjabap Jesus man bana, "Engkai maka idaramindu Aku?" Labo ka katakenna man nandena, "Ateku je," nina, lang. Anak-anak si genduari nggit kang bage njawabi man orang tua. "Ja kam e, nakku," ninta, "lit handphone." Rumah teman, banci ngelo rumah teman. Kita pe Moria enda rusur erbual, "I ja kam e, nak, gelah sibenaken PA-nta," ninta, "Enggo bas dalan, OTW." Ntah ja nge kita banci rumah denga. Rusur kita erbual me bage. Jesus jenda erjabap Jesus, "Engkai maka Aku idaramindu? La kin ietehndu Aku arus i rumah Bapangku?" Jesus tahu di mana tempatnya. Jesus tahu menempatkan diri. Kita genduari anak-anak te. Tehna nge genduari i ja inganna, tahu diri nge genduari anak-anak te. Dahndu termasuk didikenta ka nge enda bage. Sabap lit kang genduari idah kami piga-piga anak-anak e lanai tahu diri. Susah geluhna, susah orang tuana, la itandaisa man bana. Beda kang anak si genduari ras si nai. Adi si nai nina kuinget jaman-jamanku ia, jarang anak-anak e la tandaisa dirina bage la. Tapi adi genduari ia, megati nge anak-anak e lanai bo tandaisa man bana. Enda pe dahndu tidak terlepas dari kita nge enda, maka perlu kal kita orang tua pe, kita ajarilah anak kita itu mengenal dirinya. Ola kari bagi kuan-kuan kalak Karo keleng-keleng si jambe. Juma nari si ikap nge pembaba jambe ndai ipeluk kami bage. Si ikap pembaba juma nari. Seh rumah itaka. Kita ndidik anak te pula bage. Tangtangna jile-jileta, keleng-kelengta, dungna lanai beretika. E maka perlu kal kita, apalagi sekalak nande, kita didiklah anak kita itu menjadi anak yang baik, anak yang takut akan Tuhan, anak yang memiliki sopan santun. Ula kari sekolah ngenca tinggi, tapi tidak bisa menghargai orang tua, tidak bisa menghargai sesama, dan tidak bisa juga menghargai Tuhan dalam hidupnya. Ayat 50 jenda ogenta, "Tapi la iangka nande ras bapana kai si ikatakenna e." Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret, ibegikenna kata orang tuana. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret. Ibegikenna kata orang tuana, Jesus megiken kata orang tuana. Kita genduari anak-anak te ntah lanai bo megiken katanta me bage. E maka sabar-sabar kita Moria, megenggeng kita. Jaga kesehatenta, totoken man Tuhan. Ola mengeluh kita, ola sakit kita erkiteken anakta. Perbanyak berdoa. Bage pe perbanyak bersabar, asa gegeh ras kengasupenta sibereken pengajaren si mehulina man anakta. Ibegikenna kata orang tuana, mulih ia ku Nasaret bage. Kerina si enggo jadi enda itimbangkenna ndena i bas ukurna. Jesus pe reh belinna dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Jesus reh belinna dingen reh tambahna pemetehna. Anakta pe dahndu jaman genduari reh belinna reh tambahna pemetehna. Jesus jenda tambah ngena ate Dibata ras tambah ka ngenana ate manusia man bana. Kita uga nge enda kerna anakta. Apakah semakin banyak pemetehna, semakin ngena i ate Dibata, ntah kita pe lanai bo ateta ngena anakta perban balagais, perban ngelawan, la ngukuri orang tua. Adi erlajar kita i jenda Jesus, i bas ia umur 12 tahun pe, begikenna pengajaren i Rumah Pertoton, janah memang la terjeng begikenna Kata Dibata, idalankenna, e maka tambah warina tambah belinna, tambah pemetehna, bage pe tambah ka kepentarenna, janah tambah ka si ngena ate manusia. Nambah ka ate Dibata, erngena ate nandangi Jesus enda, manusia pe ertambah ka ngena atena nandangi Jesus enda. Dibata pe tambah atena ngena man Jesus, manusia pe tambah ka rate ngena nandangi Jesus enda. Anakta gua, ula kari labo lit si rate ngena nandangi lagu langkahna, kita pe lanai rate ngena man bana. Adi Dibata jenda, sidah nde jenda, reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Moria kekelengen Tuhan, temata jenda, tambah pemeteh ras kiniteken. Jadi uga makana banci tambah kiniteken anak-anakta enda? Mulai kin kitik-kitik nari, siajari ertoto, siajari ku gereja, siajari ngoge pustaka me bage. Gelah tambah pemeteh anakta enda si pentingna kal, erkemalangen ia man Tuhan. Amsal 1 ayat 7 mengatakan, "Takut akan Tuhan permulaan ilmu pengetahuan, tetapi orang yang bodoh menghina hikmat dan didikan." Gelah pentar anakta enda, ajari erkemalangen man Tuhan. Adi sekalak anak pagi enggo erkemalangen man Tuhan, beluh ia ngaturken waktuna, beluh ia menghormati orang tuana, beluh ia menghormati guruna i sekolah. Beluh ia menghargai teman-temanna. Adi erkemalangen man Tuhan, pasti bisa menghargai guruna, pasti bisa dia menghormati teman-temanna pe. Maka perlu kal anakta enda siajari erkemalangen man Tuhan, gelahna i bas pergaulenna pe la ia suka untuk membuli teman-temanna, tapi dia bisa menghargai teman-temanna. Guruna pe ihormatina, la kari sitik-sitik ngadu man orang tua. Genduari anak-anakta maka mbue lanai terajar genduari enda, lanai beretika. Karna kita itegur guru anakta nembeh ka ateta. Padahal banci nge anakta nge si salah. E maka enggo malas guru e ngajarkenca. Langa adi aku nai kuinget SD aku. Terlambat kita, merawa guru e SMP. SMA pe nai kuidah e denga nge merawa guru e timena gerbang sekolah ah. SMP pe nai bage, lo pang macam-macam. Lo pang terlambat. Pek-pek guru e pe lo pang ngadu man orang tua e. Anak-anak gundari, sikit aja ditegur bisa sakit hati, enggo ka reh orang tuana e. Maka lanai bo genduari kita enda enggo kurang kal anakta enda etikana. Kenapa? Karena kita sekarang orang tua ini tidak mau anak kita dididik. Kita orang tua ini, ada juga orang tua ini, labo min kerina me bage, tapi ada juga orang tua ini tidak mau dia anaknya ditegur. Tidak mau dia anaknya diajari. Terakhir mengeluh sendiri. Kenapa? Karena anak itu tidak bisa diajari sehingga dia tidak memiliki etika dalam hidupannya. La lit kepentaren, la lit hikmat si ngajari ia guna erlagu si mehuli. E maka jenda tujunna dua. Gelah Moria nggar-gari perbahanen Jusup ras Maria i bas ngarak-ngarak Jesus. Jadi, Jusup ras Maria i bas ngarak-ngarak Jesus enda, ya, memang dem alu keleng ate ras kesabaren. Janah ietehna posisi anakna enda. Anakna enda memang, ya, utusen Tuhan si kin memang, ya, harus ia i bas Rumah Pertoton banyak belajar bage. Adi kita uga nge genduari i bas kita ngarak-ngarak anakta, dem nge ke alu kesabaren tah gua. Adi Jusup jenari ras Maria, Dem alu kesabaren. Bage ia ngarak-ngarak Jesus enda, sidah ndai, makana perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Jusup ras Maria ku Jerusalem nderamisa, 45. Labo ia mengeluh, tapi ertina labo ia jungut-jungut. Cuman mulihken i Jusup enda ras Maria enda ku Jerusalem nderamisa, la ka ia sidalihen duana. Ersada ka arihna mulihken ku Jerusalem duana guna nderamisa. Kita pe i rumah bage ka min, adi anakta lit kurang labai, ula kita sidalihen ras perbulangen. Ula kita saling menyalahkan. Tapi sikoreksi dirinta selaku nande, selaku Moria, uga nge selama enda kita mendidik anak kita. Maka dua jenda tujunna gelah Moria nikapken keperlun anak sope berkat ku piara. Jadi, kentisik nari ilakoken me pesta iman anak dan remaja. E maka sikapken keperlun anakta sope berkat ku jah. Cibar lagi kita nai piara, adi aku kuinget mbarenda ikut aku piara. Adi mbarenda piara, aku kuidah nge nande sebelum piara seminggu nari ningen, enggo me sikapkenna baju. Berena kang jajan. E maka katakenna, "Jah kari ula kam terlambat medak, anakku, ula kari enggo kam melaun ridi. Ai jaga, jaga barang-barangndu, enda Alkitabndu, jaga selopndu, ula kelana idahndu." Bage ertina memang, adi orang tua nai kuinget, berkat aku piara, memang diperlengkapinalah. Jaga kesehatan i jah, seh makan, makan, seh jam tidur, tidur bage. Kekelengen i Tuhan, ate kami ngatakenca enda kari nterem kita mungkin berkat piara anak-anakta me bage. Kami percaya, adi enggo pang kita mpeberkat anakta, pasti kita sudah menyiapkan yang terbaik untuk anak-anakta. Jadi, lit jenda kari bas diskusi ras aksi, Mari sibandingken caranta nambahi pemeteh ras kiniteken anak ras cara Maria ras Jusup nambahi pemeteh anakna. Adi Maria ras Jusup ndai i jenda siidah i bas ayat 41, ya. Tep-tep tahun orang tua Jesus berkat ku Jerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Jesus 12 tahun berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Jadi, Adi ndai jenda siidah Jusup ras Maria guna nambahi pemeteh anakna, kenca umur anak enda 12 tahun berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Jadi, dia membiarkan anaknya itu belajar di rumah Tuhan. Jusup ras Maria. Kita uga selaku Moria. Enggo nge kita membiarkan anak-anak kita itu bertumbuh di dalam gereja Tuhan? Ula kari lit ibahan runggun program, umpamana, kelas baca Alkitab umpamana, me bage, labo si pediat anak tepe. Lo perlu kelas, si penting tutus saja ku sekolah. Lo perlu kul ikut PA KKR ena, lo perlu ikut PA remaja, lo perlu ikut PA Permata ninta ka kari man anakta. Adi ateta kin anakta enda tambah lalap pemetehna ras kinitekenna, ijinkan anak-anak itu untuk ikut i bas kegiatan-kegiatan gereja. Aku mulai kelaku anak-anak nari, nande ras bapangku dukungna ku lalap ikut kegiatan kai pe. Lit PA sekolah minggu nai kuta, berenang. PA remaja, berena, PA Permata. Natal nai kuta-kuta nge, berngi-berngi melaun nge mulih. Berena. Ise temanndu nina, guru sekolah minggu ka aku nai, nai lo ka guru KKR, guru sekolah minggu denga nai gelarna. Berena. Ate kami ngatakenca dukung, tapi labo pernah lit ketinggalen i bas sekolah bage. Jadi kunen aku mulai SD, SMP, SMA, i bagus pe juara nge lalap. Ate kami ngatakenca i jenda, makana bukan berarti ketika anak kita itu aktif di gereja, kerbanci ia malas belajar, enggak. Adi kin memang tuhu-tuhu ia aktif i bas kegiatan gereja e, labo hanya pencitraan, tuhu-tuhu memang mau melayani, kami percaya pasti di dalam studinya pun anak itu akan berhasil. E maka ola kita mbiar aktif anakta bas gereja. Aktif ia bas gereja, banci kang ertambah pentarna pe. Sab sembabang enda, adi bas, adina otak enda pe labo lancar kelahendu, lo kap banci tutus tena erkai pe. E maka, biarkanlah anak-anak itu aktif di dalam kegiatan gereja, pasti kari i bas sekolah pe tutus ka nge atena. Jadi adi lit jelma bas gereja ntah tena tutus, sekolah la tena tutus, perlu dipertanyakan motivasina pelayanen. Karena orang yang benar-benar memiliki motivasi pelayanan yang baik, pasti aktif i bas gereja, tutus ka atena bas sekolahna, la bas gereja nca aktif. Maka dorong anakta enda aktif bas gereja, tapi ola nadingken dahin si enggo itentuken man bana, adi sebagai mahasiswa, Sebagai pelajar, tutus ka atena. Jadi i jenda me kita guna nambahi pemeteh anakta enda ya. Erkemalangen man Tuhan. Suruh ka ia rajin belajar lo, ertoto saja ka lo, ngoge-ngoge buku me bage. Maka iajuklah. Sa aku kuinget bas diringku bage. Mulai kin anak-anak. Orang tua seh kari mulai bulan 11 nai kutah, ya. Latihen tari-tari, to anakku nina. Tapi bas sekolah pe memang bagus terus nilai. Juara ka bage. Jadi, ate kami ngatakenca maka anak-anakta enda adi siajarilah erkemalangen man Tuhan, pasti e kari mbabai ia pe tutus i bas erlajar. Pentar ia mbagiken waktuna. Maka perlu kal kita menjadi seorang nande, seorang moria yang memang mendukung bakat anak tapi siperhatiken ka. Ikap anak-anak enda hobi ka, kin usur rende-rende ka, lit paduan suara, izinkanlah. Lit ka umpamana grup musik ka bas gerejanta ka, lit je bakatna, izinkan. Jangan kita takut, labo terjagai kal anak-anak enda rumah pe lalap sikurung, adi rulah tena rulah nge. Lepasken pe ku darat ah. Adi la tena rulah, adi enggo kuat rumah nari pedomanna, pasti anak itu bisa menjaga diri. Maka ula kita mbiar anak kita aktif pelayanan, jauh dari kita sekolah, jangan takut. Ada Tuhan yang memelihara dia, si penting mulai kitik-kitik nari. Siajarken anakta enda kerna hal-hal si mehuli. E maka sipeduaken jenda, mari sidiskusiken si kai si banci silakoken guna mendukung piara. Jadi, si enggo silakoken ya. Enda enggo kam lit kita erban kolekte ekstra me bage, enggo kam ipedalan proposal, lit ka adangen runggun, kenari kin enda banci silakoken me bage, jadi ya. Si langa ngelakoken aksi enda banci me silakoken, tapi adi enggo silakoken, adi lit denga ka kin siap man tambahen, sitambahi, tapi adi bagi silakoken i bas runggunta i jenda enda ndai, enggo kam sipedalan kolekte ekstra, lit adangen ningen asa ngasup ibereken kang. Jadi, Moria kekelengen Tuhan, sue ras temata enda tambah pemeteh ras kiniteken, kita pe min Moria bage kang. Tambah usiata, tambah ka min pemetehta kerna Kata Dibata, tambah ka min pemetehta kerna si mehuli, tambah ka min kinitekenta. Reh tuana kita, reh mbagesna min kinitekenta. Ula ka reh dekahna kita jadi kalak Kristen, reh meluatna kita. Jadi, ate kami min kita Moria si ngaloken Kata Dibata enda i ja pe kita ringan, tambah usianta, tambah min pemetehta kerna si mehuli, tambah min pemetehta kerna Kata Dibata, bage pe tambah kinitekenta man Tuhan. Adi enggo ertambahna kinitekenta man Tuhan, yakinlah, ertambah-tambahna lalap perbahanen si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat belajar man banta kerina, karena hidup ini adalah belajar, me bage. Belajar kita kerna Kata Dibata. Belajar kita kerna hal-hal si mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda. Gelah tambah warina, tambah pemetehta, janah tambah pe kinitekenta nandangi Tuhan. Amin.